46 Surma Bidhan Sabha Center o by election o kitingwi themrang rok belai kheno akarkha, nok nok rogo thangwi choprojakha. Je rok choprojakha borokno thangwi naiwikha, nok nogo thangwi berai naimungo thangwi soikha Tipra Mothani adong rok. Aswk simiya, je rok nukhungo choprojakha borokni kaham hamya swngkha tei sejamung phunukha Tipra Mothani Dolai Zonal Chairman Premlal Molsom. Bo teibo sakha, BJP rok jetikhe themrang akarkha, abo bai bwskang nukjagwino choba ongkhorna nangnai. Obo hai kheno husiari khlaiwi rakdama khlaikha BJP bodolno Tipra Mothani adong Dolai Zonal Chairman Premlal Molsom. Nini nogo da, nini nogo, nini para. Ebong borok no Dish TV rok jotono borok BJP ni themrang rok attack khaiwi jotono nosto khai rikha, damage khai rikha. Abo tini oro chini Tipra Mothani phai naiphaijak. Norok media ni bisingtwi bo kaham khaino nukkhana. Oborok chwng jotono video footage phunuknani bagwi. Kintu o je BJP ni themrang rok, o themrang ni kuno kamo chuglak. Chwng themrang no thakya wngkha khe agami o chwng borokni bagwi bo o themrang bai themrang no thepawi domon khainani bagwi chini Tipra Motha bo jotesto tiyar tongo. O tiyar borokni o themrang rokni samung jodi bondo khaiya hinkhe chwng koyek din ni bisingno ready khaijak. Chwng bo mokabila khainani already ready khai tongkha. Hambai belai. Chwng tini 46 Surma Bidhan Sabha ontorgoto je 26 tarik result out wngmani yagulo kwbangma 46 Surmani bisingo chini warrior rok incident wngkha. Abono khobor manwi chwng tini 46 Surmani chini karjokorta rok bai tei chini Ambassa sub-zonal chairman tei Maharani sub-zonal chairman tei kwbangma chini korta omorok bai o je incident wngnai no, rokni nukhungo chwng borokni duk suk naini bagwi okhorjak. Tipra Motha khainai ba election phuro jekhaino sakthari samung khainai chini takhuk Motilal Malini nogo tabuk chwng sokpaijak. Chwng naikha boni o 26 tarigo result out wngmani logi logino BJP gunda bahini rok 30 hoite 35 jon borok bono butharnani bagwi chesta khaimani, phiyaba bo ter manwi kharwi o thailik bulungo huijagwi tongkha. Bono maya wngwi boni bihik kirijagwi doglam khaka. Doglam khamani pore borok dogarla thirikha, it khitarkha, erpore bolong rok bai suplakha. Tabuk uko footage bo norok nugwi mano, omo tin rok bebak kichi thangbaikha, tei TV taba bokhok jakkha, erpore boni je thumani o room digi saka o tin rok joto it kotor kotor bai khiklaimani khapla khapla wng tangbaikha, abo bebak chwng guri naikha. Tei o chini takhuk Motilal Mali babai kok salaikha. Joto je incident ni khobor no chwngno sai khwnarwni bagwi belai kheno chini bwkha sajak. Abono chwngbo boni bagwi apran chesta khainai. Tabuk watwi phaio, watwi kwlaio, nok bising pura sijak, haprek wngjak. Ani bagwi ang bono kok rikha je chini ADC hapang hoite je tin dui tin ban swk phano paiwi halapnani bagwi ang Dolai Zone Chairman ni wngwi ADC hapang chini Deputy CM tei chini CM borom gwnang rokno boni wngwi ang nije thangwi headquarter o malaiwi bono kisa swk chubachu rinani bagwi abo chwng salai tongo. Chwng asa bisas khaio bono kisisa chubachu rinani bagwi chwng apran chesta khainai. Tai abo simi biya oron sobani bisingo chini warrior rok incident wngnai rokni nogo chwng thangnai. Moni paitwi se chini Sanjit Debbarma hai warrior kaham kaham tei kwbangma chini warrior kaham kaham borokni nok rok je akromon BJP bai khlaijakmani aborok chwng tini bisingo no guri guri nainai. Tei chini asa bisas tini takhukni khuktwi belai kheno chwng khnawi bwkha srangma hai no wngo. Imono sikha je chwng tabuk kunu rokom Tipra Mothano domki riwi buwi togwi mechenwi manglak. Chwng taibo jit khai samung khainai. Tai 6 masni pore 2023 Bidhan Sabha wngnai. O wngphuro kaham khai taibo chini sago chini thuio hapjak. O BJP ni birudde, o BJP no mechennani bagwi joto elekani tai o Surma Bidhan Sabha o jara voters tongnai rokni thani tai bo kok kaham kaham pirwi 2023 Bidhan Sabha o BJP no o 46 Surmani borok BJP no pura Gongga twio khibi rinai hinwi samai tangbaijak. Ang bagwi chwng belai kheno kha dututwi phano chwng o kok khnawi haino hai kha srang phio. Chwngbo naio. Abo hai chini warrior rokni nukhungo je BJP gunda kormi rok je akromon, humki dhumki, abono jotesto chwngbo borokni pase tongo. 24 into 7, anytime chwng borokni pase tongnai. Aboni bagwi usulaiya o jonogon rokni thani onek poribaro chwng hapkha. Jottono sao je BJP birudde choba kotor cholinai, proman wngnai 2023 Bidhan Sabha ni pore oro BJP kunu mote dokhol khai manglak hinwi samai tangjak. Aboni bagwi chwngbo borokni pase tongo, borokni duk suk anytime chwng phainai, nainai, mobile madhyome jugajug wngnai. Aboni bagwi 46 o jara chini warrior tongnai rokbo borokni pase sob somoi tongnai hinwi no samai tangjak. Abono chwng jara BJP miscreant ba gundagiri ba themrang rok, borokno ang please, ang as a Dhalai Zone Chairman ni wngwi norokno ang onurodh khaijao, violation create khainani ta naidi. O gundagiri bai kunu somoi jonogonni vote naimaya, shanti, sompriti ebong hamjakma ni bisingtwi se public vote rio. Aboni bagwi o gundagiri no stop khainani bagwi ang norokni thani please hat jor khainai. Judi norok judi o gundagiri no mwthak yawi, norokni o gundagiri mini judi challenge kariwi chini kormi rokni upore judi akromon wngkha hwnkhe, ang kok ri kwlango tini o 46 Surma Bidhan Sabha o bachai ang kok rio, abo hwnkhe birattor andolon cholinai. Chwng Tripura Motha bo achugwi tonglak, chini sikla, jubok, bwrwi joto tongo, dorkar nangkhai hajar hajar borok no tubui o Durga Chumini block no chwng binas khai kwlangnai hinwi no ang kok tini sao. Nini loge chwng sob somoi tongo, chwng sudu ya, Maharaja chini Pradyut, man gwnang chini Maharaj bo norokni loge tongo, norokni loge Deputy CM tongo, norokni loge CM tongo, norokni loge MDC rok tongo, norokni loge chairman rok tongo, village monitoring committee chairman tongo, party ni kotor kotor leader rok bo joto no norokni loge tongo hinwi asa akhanga narwgwi no o kisi kok samani oro no mwthak kha. To Tipra Motha khlaimani ang prai age to ang BJP khlaimani 3 bochor, 3.5 bochor BJP khlaio, ang Tipra Motha o joining rikha. Joining riwi ang kam kormo khlaikha, kam kormo khlaiwi ang party ni hoite joto ani kormi rok, joto rok, joto no miliwi ang chwng kam khlaikha. Kam khlaiwi tao khai BJP dol rok chwngno jekunu issue, jekunu prokar issue khlai ano dusri ano yo jati mate khlai ano boni party o tlangnani bagwi khub chesta khlai, kintu ang BJP yo tisa ang Tipra Motha phaimani obo joli jagoi ano obo hai bai khlaio. Ani nogo phaio, ani nogo phaioi, ani nogo it buthaka bolong da tubuoi phaioi, ani nogo ja ichha ta dorja janala banga ano pran nas khlaimani bagwi. Bo khub chesta khlaikha, kintu ano malai ang kharoi thangkha, ang o lama o dol kotorma phaimani ophuru ang nogoi ang kharoi tongkha, ani nogo ichha mote ani nokni kunu chinno kwrwi asta kupla it hadul kotor kotor, it kotor kotor riyoi ani nok asta kupla khe tabuk ang thunani moto jaga kwrwi. Abai khlai BJP gunda rok, BJP party rok phaio ano nogo akromon khlaiya, ano ekdom jaisuka ani bwrwi bo kaboi yang khai, kintu ani Tipra Mothani Michael Babu yang khai Jagadish Babu chairman, bo se phone khlai bachogoi je thana phaimani ophuru o thanani kok sawai bo nok bisingo kabai tongkha. আর রাত্র 26 তারিখে রেজাল্ট হওয়ার লগে লগেই রাত্র 9:30, 9টার দিকে যে আমার বাড়িতে পাথর, ইট এবং বিভিন্ন অস্ত্রশস্ত্র, দা, বলম টলম নিয়ে ওনারা ওই বিজেপির গুন্ডারা, বিজেপির কার্যকর্তারা উনি আমার বাড়িতে এসে আক্রমণ করে আমাকে প্রাণনাশের জন্য তারা চেষ্টা করেছিল, কিন্তু আমি আমার ভাইয়ের বাড়িতে গিয়েছিলাম। ওইখান থেকে আস্তে আস্তে তারা যখন দলবদ্ধভাবে আসছিল, তখন আমি লুকিয়ে গেছি। আমার পরিবারে একলা বাড়িতে ছিল এবং তারা ইচ্ছা মতো ঢিল ঢাল করেছে, দরজা লাথি মেরেছে এবং আমার ঘর দুয়ার যা আছে, আমার বসত বাড়ি ঘর যেখানে আমি শুই, সারাদিন পরিশ্রম করে আমি শুই, ঘুমাই, এই ঘরটার মধ্যে তারা আক্রমণ করে আমার বাড়িটা তছনছ করে পরিষ্কার, একদম একটা টিনও কোনো জায়গা বাকি নাই। কোনো জায়গাটা মানে কোনো জায়গা মানে খালি নাই। আস্তা টিন ঝাঁঝরা, ইট ছুঁড়ে মেরে ঝাঁঝরা করে দিয়েছে। এবং বিজেপি গুন্ডারা বলে কিভাবে চিহ্নিত করেছেন আপনি? আমি যখন লুকিয়েছিলাম আমার পুকুরের পাড়ে কলাঝাড়ের কোনার মধ্যে আমি লুকিয়েছি, কিছু লোক আমি চিনেছি। আর ওই যে বিজেপির দল যখন এসেছে প্রত্যেকটা আমি চিনেছি, কিন্তু অনেকে মুখ বাঁধা ছিল, অনেকে মানে সিভিল ড্রেসে ছিল। আমি ওই কলা গাছের ঝাড় থেকে আমি অনেকে চিনছি, আর অনেকে রাত্রে অন্ধকার মধ্যে সবই আমি চিনতে পারিনি। কেন করতো আক্রমণ? আপনি কি ওনাদের বিরুদ্ধে আপনি পার্টি করেন? ওনাদের বিরুদ্ধে পার্টি করি বলতে আমি ত্রিপুরা মথা কাজ করি দেখে আমাদের এই অবস্থা। আমি 3.5 বছর বিজেপি করেছি এবং ত্রিপুরা মথায় আমি জয়েনিং দিয়েছি, পরে ত্রিপুরা মথায় আমি কাজ করি বলেই আমার বাড়িতে এই আক্রমণ করেছে ওরা। আপনার নাম? আমার নাম মতিলাল মালিক। এই যে জায়গাটার নাম কি? এই জায়গাটার নাম সুদনপাড়া। তখন ইলেকশন বন্ডের দৌড়াদৌড়ির মধ্যে আমরা ছিলাম, তখন আমরা কোনো প্রতিবাদ বা এফআইআর টেফআইআর কোনো কিছু করিনি। না, এই যে ঘটনার জেরে ওই পরশুদিনের ঘটনা নিয়ে আপনি কি করেছেন, এফআইআর করেছেন? 26 তারিখের ঘটনা? হ্যাঁ, হ্যাঁ। 26 তারিখের ঘটনার লগে লগে আমার চেয়ারম্যান, আমার এডিসির চেয়ারম্যান এবং মাইকেল বাবু, আমি ফোন করেছি। উনি, আমার বউ যখন কাঁদছিল, ঢিল মারছিল, তখন আমার বউ ভিতর থেকে ওই ফোন করেছিল, তখন জগদীশ বাবু, "কাকি, আপনি একটু ধৈর্য ধরে থাকুন, কালীগঞ্জ পর্যন্ত প্রশাসন পৌঁছে গেছে, আপনার বাড়িতে ইতিমধ্যে চলে যাবে, মাত্র 5-10 মিনিটের মধ্যে, আর বেশি না, 5 বা 10 মিনিটের ভিতরে যদি থানা প্রশাসন ঠিক মতো আইতো।" কোন থানায় এসেছে? কমলপুর। তখন বের দিয়ে ধরে নিত, কিন্তু 5-10 মিনিটের জন্য তারা বেঁচে গেছে। না, এখন পর্যন্ত আপনি কোনো লিখিত করেননি থানায়? এখন পর্যন্ত আমি থানাতে কোনো এফআইআর দুষ্কৃতীদের কি চিনতে পেরেছেন? দুষ্কৃতীদের আমি কিছু চিনছি আর কিছুটা চিনতে পারি। নাম টাম জানা আছে আপনার? নাম মোটামুটি এখন আমি কি বলবো, আর বলার কিছু নেই। Bo phone khlaimani, aphuru o thana rok phaikha, kaki kisa dorjo nadi, tabuk Kalibari bo phaikha, no chinta ta khlaidi. O kok khnawi borok kharwi thangkha, prai ghonta 1.5 ghonta ei buthakha ani nogo. ওই রকম তা আগে ওই রকম হুমকি দেয় নাই, কিন্তু আমার সুপারি গাছ ভেঙে আমারে যে কোনো প্রকার ইস্যু করে আমাকে আক্রমণ করার জন্য তারা চেষ্টা চালিয়েছে, কিন্তু ওই সুযোগ আমি দেইনি। আমার বাগানের মধ্যে সুপারি গাছ 15-20টা ভেঙেছে, তখনই তারা চেষ্টা করেছিল যে সুপারি গাছ ভেঙে বা কোনো একটা ইস্যু তুলে তাদের সঙ্গে লাগার জন্য, কিন্তু আমার দলগত কর্মীরা বলেছে, "একটু সহ্য করো, ধৈর্য ধরো, এখন ইলেকশন মোমেন্টে কোনো কথা বলতে যাইও না, পরে আমরা ইলেকশনের পরে আমরা ধীর সুস্থ আমরা এটা দেখব।" তখন আমি ধৈর্য ধরে রয়েছি, এরপর আমি কিছু করতে যাইনি। তারা আমার বিভিন্ন ইস্যু নিয়ে বিভিন্ন একটা ষড়যন্ত্র করে তারা আমার সঙ্গে লাগার জন্য তারা বেজান চেষ্টা করছিল, কিন্তু আমি লাগিনি। Vote ni gononani pore ni pore dino, mane horo chwngbo puila ni khe tongkha tino. Er pore din khe horo khai bobo abo khe wngpikha, pore ni agen din khe bo kintu tongkha. Bo sakha da, bole nwng tini tongdi, nwngbo ang tini tongkha, nwng khana tongdi, hode ang baglaijak da. Bobo mukti thangkha, bini bo yak tuk berajak. Poila hwnkhe nukhung saka dong sango, nukhung saka dong sama pore hamani nukhung saka o thaichuk buphang rok tongo, thaichuk rok kwlai khe naino. Okhai naiba, o khungsa khitang wngya, okhai jo je phut di phukai ekdom mane ang nok nuk kabi mahing kaka, oi basa gari bai saka kai, mane dor dogo bachai naiba, o nok bisingo torch bukha. Torch bukma logi logi nang gate o khoroksa bachajak twiwi. Bo khitanai de khaio. O okhai akanai naiba, o borok sao ta. O ta age atla kwrwi, atla bono phaiya, bo sao ta, mane phungo nok phar bo atla kwrwi, tei bo saka naisa de ya chung. Charidike torch bui nika, torch bui naima pore kebo malai. Mane direct torch bui phungo pore bo kha kha. Jodi chung ano bono thang khe bo emon ki bo bukungo dokhna bo gate ni bo bachai tong thago. Koyekjon bo mili phai thago. Keno o jaga ni simi bo hador khitai o mahiya bo atla ta. O simi doho. Sok khaigra hai ma tongo bo. Obo to motamuti tongo, bo tak bahai khe bung sana ba. Obo kono rajnitik dol rok da na? Rajnitik ta bo, rajnitik eko bahai khe na ba. Obo to din tongo an bike to ang prai ang kosong ka. Party khaiba abo sidi. Ang khe to ang Motha khai da. Motha je khitanai rok no samni upro norok sondeho tong. Obo to BJP ni borok ma khai khai ma sanai ta bo. Acha, bo para? Abo khai Chulubari. 1 nong Chulubari, 13 number booth center ni wngkha. Ang oja polling agent tongmani jatwi da borok, obo hai ang thamchi thada, ang tong thada. Bumung khai, nini bumung khai? Ang mung khai Sanjeev Debbarma. Bwswk number ward? Wngkha 2 number, wngkha sector ni 13 number booth kendro.